mwyn i'r ffridge i weithio yn effeithiol, dylech chi ddim i gorlenwi e, ond fe ddylech chi gadw'r freezer yn llawn bod yn effeithiol. Felly, os ydych chi'n rhoi popeth yn y ffridge, weithiau, mae ambell i beth, mae'n dirywio. Felly, beth ddylen ni gadw'n oergell, beth ddylen ni ddim. Y pethau amlwg yw pethau fel cigodd a llath a caws y pethau fel yna, pethau sydd yn mynd i ddifetha. Ond lot o bethau fel bara a ddylen ni gadw'n ffridge neu byd o. Ydych chi? Na, mae'r cliw bin bara dim ond. Wel, yn hollol. A'r cyngor yw, os chi'n rhoi bara yn y ffridge, mae'r starch yn caledu. Felly, ni gyd ych chi'n gwneud mewn ffordd yw cyflymu'r broses o'r bara'n mynd yn stel. Felly, yn hytrach na rhoi yn y ffridge, byddylech chi i gadw am bin bara. Tynnu mas o'r plastig, oherwydd mae'r plastig yn achosi ei lwydo. Ond os nag ych chi'n mynd i fita bara yn gyflym, os ych chi'n y bobl mewn falle sy'n bita ambell i dafell na chlysurol, byddylech chi gadw yn yr hewgell. Yn yw, rhoi mewn tyfellu yn yr hewgell a'i dynnu e mas. Nawr, mae'n dadleth mor gloi, neu gyda'ch chi ddefnyddio'n syth o'r hewgell i dostio. Achos mae'n bell i doster, mae yna beth defrost arno fe, does? Felly ti'n rhoi hwnna gynta a wedyn i dosto fe. A gallwch chi hyd yn oed tynnu bara mas dwy dafell a wneud brechdan wedi rhewi'n barod, rhoi mewn bag papur a hala fe i'r gwaith. A'n mynd, mwyn sy'n dan handi. Ydy? Brechdan i'n oed pan ti'n cyrraedd lle bynnag. Yn hollol, cadw pethau ti fi'n... Reit, beth arall ti'n ar e? Wel, wie, na mae hwn yn bethau falle sy'n rhannu pobl. Nawr, os unwaith eto chi'n mynd i fita wie yn gyson, does dim angen i roi nhw yn y ffridge o gwbl. A mae arbenigwyr yn yw pobl sy'n coginio lot, sy'n pobi cacennau, yn dweud na ddylech chi cadw wy yn y ffridge, oherwydd dyn nhw ddim yn cadw air pan chi'n ei chwipio nhw. Dyn nhw ddim yn cystel o gwbl. Hefyd, os chi'n mynd i feri wy yn syth o ffridge, chi'n rhoi bach mwy amser o fe. Ond os ych chi'n o'r bobl yma sydd wedwch yn bita un o ddoi wy yr wythnos, feddyliach chi nhw gadw nhw yn y ffridge, oherwydd gallwch chi gadw nhw fan am 2 wythnos. Felly mae'n dibynnu unwaith eto, ond sy'n rhaid mae'n cadw'n hollol iawn. Ie, dre fi ddim yn y ffridge, neu gyfadda. Mae rai fi. A mae rai fi fyd. O, fi ddech llafri fan hyn, o'n ie. Wedyn beth fel jams wedyn. Nawr, mae'n gweud yn glir ar unrhyw bot o jam, chi'n gallu cadw yn yr cwpwrdd am fisiodd, heb i agor e. Unwaith bod chi'n ei agor e, chi'n rhoi yn y ffridge am beth i 6 wythnos. Nawr, yn ti ni, dyn ni ddim yn bita jam yna amal iawn, felly fydden ni yn i gadw yn y ffridge ar ôl i agor e. Ond y gwirionedd yw, mae'n cynnwys gymaint o siwgr a mae hwnna yn preserfio'r... Neu pe maen nhw yn neud jam yn y gorffennol, jams a chutneys, mwyn cadw bwyd yn hir. Felly gwirionedd yw, does dim angen cadw jams sydd â lot o siwgr. Os chi'n prynu'r rhai sy'n is mewn siwgr, yna eich chi'n gorfod. Ond y cyngor gorau yw, pan ych chi yn defnyddio'r jam, defnyddiwch llwy sy'n lan. Pidiwch a defnyddio, gwrach bod chi'n tostio bara, ydych chi. Unwaith bod chi'n rhoi brwsio'n bara mewn yn y jam, neu bach o fenyn, beth ych chi'n gwneud i rhoi bacteria, chi'n rhoi llwyd ni mewn yn jam. Felly llwy sy'n hollol lan neu cyllell bob tro. Ydy hwnna'n wir am chutney a pethau fel mwstad hefyd? Wel, mae mwstad yn hollol wir hefyd, ond unwaith eto mae pethau fel mwstad yn cynnwys lot o vinegar sy'n preserfio a halen, a pethau fel ketchup, lot o siwgr hefyd, felly does dim angen. Ond mae lot o bobl yn dadle, gyda ffwrdd o mwstad sy'n gynnes, sy'n dwym, unwaith bod chi'n rhoi mewn yn y ffridge, mae'n difetha'r gwres. Felly, os chi'n lico'ch mwstad a bach o gic, pidiwch a rhoi mewn yn y ffridge. Reit, oce. Bananas, byth yn y ffridge. Mae bananas, dyn nhw ddim yn lico'r oer fel yn troi'n ddi yn syth. Dwi'n licio gwres twym, dwi'n licio oer fel chwaith, felly mae'n mynd yn ddi. Ond, os chi'n gweld bod nhw'n dechrau aeddfedu yn gloi, bod chi ddim moyn nhw'n neud ni, rhowch nhw yn y freezer. Fe wneith y groen dio, ond unwaith bod chi'n tynnu'r crôn, mae'r tu fewn yn hollol wyn ac yn iawn i wiso. Nawr, odi mae'n mynd fan o'r, os fe allwch chi fita nhw, ond defnyddiwch mewn smoothies a math o beth. A prynwch rhai gwyrdd, os chi'n gwybod bod chi'n mynd i fita bwnsyn cyfan, prynwch rhai gwyrdd a rhai sy'n eiddfed, felly maen nhw'n eiddfedu dros amser. Cyn yn gyflym trwy beth eraill, tatws o winons, pidwch a cael nhw'n y ffridge, maen nhw'n difetha'n llwyr. Tatws, mae'r starch yn troi'n siwgr, felly maen nhw'n newid i blas nhw'n llwyr. Winons yn meddalu, a felly bydden nhw'n ddim yn gallu cael ei defnyddio. Rwch nhw'n bag papur, mewn cwpwrdd oer, mor oer sydd â chi, a hyd yn oed os maen nhw'n egino, sim ots, torrwch yr egin off a defnyddiwch fel arfer. Sim ots o lefydd o'r mewn ceginau dyddi yma, os e? Dim dyddi yma, felly ffindwch nhw gwpwrdd pella gallwch chi a jyst cadwch nhw
mewn bag papur. Reit. Dyna'r peth gorau. Okay. Tos. Tomatos wedyn yr un peth, sy'n eisiau nhw fynd yn y ffridge o gwbl. Dyw tomatos yr adeg mae'r flwyddyn ddim yn eiddfed iawn, dyw ddim lot o flas nhw, felly mae rhoi nhw yn y ffridge yn lladd nhw flas. Felly, oni bai bod nhw yn dechrau meddalu, rhowch nhw'n ffridge a wedyn mae hwnna yn ymestyn i hoes nhw. Reit, perlysiau? Perlysiau, sicr yn y ffridge heblaw am basil. Dyw basil ddim yn licio ffridge o gwbl, mae'n troi'n ddi. Perlysiau, yn wedi rhai sydd wedi torri, maen nhw'n gwywo mor gloi. Diferyn o ddŵr mewn bag plastig, bach o bapur cegin i lapio'r coesgeni mewn yn y ffridge. Ac i gloi ta'r cnau na yn y cefn ysydyn. Cnau, pidwch cadw yn y ffridge, ond i bai bod nhw'n rhai sydd wedi malu neu wedi tostio yn y ffridge a wedyn olewau bendant yn y ffridge. Olewau cnau hynny yw, dim olewau cyffredin. A coffi, mewn neu mas? Yn y cwpwrdd, ond os ydych chi ffa, freezer. Gawch chi na gyd. Diolch, Alison.